J'ai vu dans les yeux d'un enfant beaucoup de larmes. J'ai entendu de mes oreilles les bruits des armes sonner avec pression et terreur. J'ai vu des gens trucidés et d'autres mourir de peur. J'ai vu les ciels devenir tristes et les climats douloureux. J'ai vu partout des sangs rouges, noirs et affreux. J'ai vu des femmes violées, j'ai vu les richesses volées. J'ai vu des gens en tenue qui tiraient des balles au réel. J'ai vu des hommes violés de façon cruelle. J'ai vu des larmes chaudes couler au visage. J'ai cru cela être un mirage, mais en réalité c'était du carnage. J'ai vu l'atmosphère devenir sanguinaire. J'ai vu des oiseaux voler silencieusement dans l'air. J'ai vu même celui qu'on appelle animal féroce se taire. J'ai vu le monde devenir l'enfer. J'ai vu la vie paraître cauchemardesque. J'ai senti les envies devenir grotesques. J'ai vu des hommes couper bras et jambes. J'ai vu des femmes courir à toutes jambes. J'ai vu le soleil perdre son éclat. J'ai entendu de mes oreilles des nourrissons pousser des cris perçants. J'ai vu des parents oublier leurs enfants et des enfants oublier leurs parents. Je me demande comment peut-il se faire qu'un homme finance des millions pour la production d'armes, n'ayant d'autre mission que le massacre des hommes. Si tous les habitants de la terre prônaient l'amour du prochain, je crois que les hommes n'auraient pu se tuer comme des chiens. Si tous les dirigeants du monde entier pouvaient croire qu'on est tous frères, je crois que le mot guerre n'aurait pu exister dans les dictionnaires. Il n'est pas question de déposer les armes pour que finissent toutes ces guerres. L'unique solution serait de croire qu'on est tous frères. Il n'est pas question de déposer les armes pour que finissent toutes ces guerres. L'unique solution serait de croire qu'on est tous frères. L'unique solution serait de croire qu'on est tous frères. Corneille, Tchabala, la nouvelle étoile. Une pensée à tous les confinés de la Terre et à tous les malades de la planète. Je vous dédie ce poème. Soyons forts pour lutter contre le Covid. Merci. Pars de chez moi, pars de chez nous, pars d'ici et d'ailleurs et ne reviens jamais. Pars de chez moi, pars de chez nous, pars d'ici et d'ailleurs et ne reviens jamais. Hey, ne viens surtout pas frapper à ma porte depuis que tu nous es venu avec tous tes torts. Peu importe tes ténus, tu n'es pas le bienvenu. Ne compte pas sur moi pour finir à la morgue. Les milliers d'âmes avortées ne te donc pas surmener. Tu cherches encore à sucer du sang, mais tu en auras plus bon sang. Des morts sur ta conscience, tellement tu emportes. Tu devrais avoir honte et retourner dans ta grotte. Chez moi, aucune clairière, aucune barrière n'est ouverte pour tes airs. Ta tombe est prête, je l'ai creusée sans aucune dette. Il est trop tôt pour ta fête, on est 7 milliards à combattre ta merde. Ainsi je te déclare la guerre, aussi longtemps qu'elle en a l'air. Je ne ferai rien pour te mettre à l'aise, alors prends tes clics et tes claques et fous le camp de la terre. Ici, il n'y a pas de place pour les traîtres. J'espère pour toi que tu crèves, puisqu'il faut avoir du cœur pour écrire l'histoire. Il faut avoir du courage pour conquérir nos territoires. Il faut être un ange pour accueillir nos souffles. Il faut plus que d'amour pour allumer des flammes. Alors misérable, pars de chez moi, pars de chez nous, pars d'ici et d'ailleurs et ne reviens jamais. Pars pour purifier la terre de ton odorat. Pars aussi loin que l'humanité vivra. Pars pour que nos enfants n'aient jamais à te vivre. Entre mes lignes, je m'indigne, seul dans ma cabane, à remémorer mes vieux souvenirs, à sauter sur le sable blanc des plages, mes courses dans les ruelles les plus spectaculaires. Je me rappelle de mes rires avec ma bande dégénérée, à respirer l'atmosphère, à boire l'air, ce fut tellement au père. Tu es arrivé tel un arriviste, et d'un coup tout est tombé à la faillite. La peur nous saisit, la vigueur n'y est plus, l'univers pleure, on ne parle que de toi. De la terre tu en as fait ta terreur, des hôpitaux comme des mœurs, des familles ton désastre. Va et ne reviens donc jamais, insensible pandémie toute cruelle. Pars de chez moi, pars de chez nous, pars d'ici et d'ailleurs et ne reviens jamais. Pars de chez moi, pars de chez nous, pars d'ici et d'ailleurs et ne reviens jamais. Texte sans titre. Regardez au-delà de ce que l'on peut voir, voir au-delà de ce que l'on
perçoit, percevoir au-delà de ce que l'on imagine, imaginer au-delà de ce que l'on rêve, rêver au-delà des limites du réel, réaliser le plus fou des impossibles, rendre possible ce qui ne l'est pas, être le meilleur dans tout ce que l'on fait, faire ce que tant d'autres n'osent, oser accomplir ses désirs, désirer la paix à la confrontation, confronter ses peurs et ses doutes, douter des faux amis qui profitent, profiter de ce que la nature nous donne, donner l'amour à ceux qui le méritent, mériter le respect, respecter ce que les autres ont bâti, bâtir un empire pour la personne que l'on aime, aimer la durée que le temps nous offre, offrir plus que l'on a, avoir les bases et garder la foi, mais surtout, pour se protéger, pour protéger les autres, il faut rester chez soi. Merci. Dehors, il y a tellement de choses à redécouvrir, comme la beauté du ciel et des nuages blancs, les étoiles filantes, le soleil, ses rayons, les senteurs des fleurs et des faux bourdons, la nature, sa splendeur et ses envoûtements, sans oublier ces compliments qui laissent apparaître nos dents, ces retrouvailles quand on ne s'est pas vu depuis un certain temps, les câlins, les touchés et ces regards innocents, ou juste la simplicité de l'inspiration, expiration. Bref, ces milliers de choses sources d'inspiration. Mais il y a aussi la courbe indéfinie de ton sourire, la chaleur de ta peau en guise de fourrure, la recette inconnue de tes fous rires et tes bizarreries qui me font rire. Les disputes car nous sommes de ceux qui combattent aussi le pire. Pour faire court, notre histoire, celle que nous allons écrire. Et comme je le disais, dehors, il y a tant de choses à redécouvrir qui n'attendent que nos cœurs pour qu'on en fasse des souvenirs. Et quand je me mets à penser à tout ça, je me dis que c'est tellement beau. Et en aucun cas, je voudrais prendre le risque de rater ça. Une des raisons pour laquelle je reste chez moi. Et si j'étais vous, j'en ferais autant. Alors, restez chez vous, juste le temps qu'on en finisse avec ce confinement. Au commencement était la parole. Et ce n'est pas moi qui le dis, je vous le dis. Je peux même vous donner ma parole. Et puis après, la parole s'était faite chère. La parole n'a pas de prix, mais la parole peut aussi coûter très cher. On dit chez moi que la parole, elle est sacrée. Et qu'une fois qu'on la lance, qu'elle devient comme une cartouche. Voilà pourquoi on dit aussi qu'avant de parler, qu'il faut chaque fois tourner sa langue, cette fois dans la bouche. Je viens vous dire ce que j'ai appris. Et ce que j'ai appris, la parole, elle est vie. Elle peut aussi donner vie à l'imagination. La parole, elle est vérité. La parole, elle est divination. Et par cette parole, j'ai été connecté mon nombril à la terre-mère. J'ai foulé mes pieds sur la terre des dieux et j'ai regardé de bout en bout leur mystère. Ils m'ont donné à boire dans une calebasse et j'ai bu l'eau de la vie. Et puis après, j'ai parlé à la terre et la terre m'a répondu. Elle m'a dit, c'est moi qui vous porte, vous les hommes. Et toi, je te porterai au-dessus des hommes, car pour avoir trouvé la force et le courage de venir en ces lieux, tu as gagné le droit de repartir avec la marque des dieux. J'ai vu l'impensable, j'ai vu l'impossible, j'ai vu de près, j'ai touché du doigt l'invisible. J'ai vu la fontaine du savoir, la source même de tout pouvoir. J'ai vu ce que ma bouche ne peut vous dire, de vive voix. Par moments, j'ai même surpris mon esprit en train de survoler mon corps et j'ai pris de plaisir à regarder le beau décor de mon corps. De cette source infinie de la vie, j'ai été baigné mon esprit. Je me suis chargé de vie et d'énergie et j'ai lié un pacte à vie avec les esprits. Ma liberté, ma liberté, ma liberté. Dans la nature comme le vent, j'aimerais jacasser, gambader. Dans la nature, explorant villes et contrées. Comme le papillon, j'aimerais à la recherche de mon nectar voler, de fleur en fleur, ne serait-ce que pour me relaxer. Libre, je veux être libre, comme la nature est libre de me rendre esclave. J'ai 16 ans. J'ai 16 ans et je suis maman. J'ai un enfant en étant moi-même un enfant. Beaucoup disent que
J'ai renoncé à ma vie, que mes parents sont trop jeunes pour être appelés papy et mamie. Mais c'est la route que j'ai choisie, alors j'encaisserai toutes sortes de moqueries. Parce que je suis mère. Et être mère, ça commence à me plaire. Des pleurs, je ne sais pas vraiment comment le faire taire, mais je le serre. Le voir dans mes bras, c'est le paradis éphémère. Des tâches ménagères, les couches, le bébé qui pleure. Il y a tout pour plaire. J'adore être mère, même si la société n'accepte guère. Je n'arrive pas encore à réaliser la tournure que ma vie a eue en une année. Il y a un an encore, j'étais au lycée. Je sortais souvent, je profitais. Il y avait beaucoup de soirées arrosées. J'avais plein d'amis. Maintenant, j'ai fondé une famille. Et j'assume complètement, même si je n'ai que 16 ans. J'ai 16 ans et je suis maman. J'ai un enfant en étant moi-même un enfant. Je suis mère et je suis fière. Merci. Na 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 na, na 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 na. Il est venu de si loin, pas pour plaisanter. Il est venu de si loin, non pour une courtoisie. Dans ce monde, il s'est invité sans préavis et sans accueil. Il sévit dans nos villes, il aère, il vit, il s'impose. Du monde, il fait le tour. De la Chine à l'Europe, de l'Amérique à l'Afrique, partout. Des morts par milliers s'entassent, de partout. Corona, il fait ses lois et au confinement, il nous soumet. Il paraissait paisible, Corona, ce monstre, sans tête ni queue, mais qui nous effraie. Sans croque ni griffe, mais du bonheur de la vie nous arrache. Corona, du français couronne, tu brilles à l'allure unique par les victimes que tu fais chaque jour par milliers. Des morts et des morts, encore, encore et encore. Il est venu de si loin, pas pour plaisanter, il est venu de si loin, non pour une courtoisie. Il paraissait un sort moqueur pour certains, j'étais au chinois. Ignorant que Corona n'était pas avec la Chine si à moi, qu'il pouvait faire des ravages. Décembre, Pékin en pleurs, Pékin en deuil, mais de partout des fêtes se succèdent. Comme toujours en fin décembre, seul le réveillon compte, ignorant ou oubliant ce que le réservait l'an 2020. Pékin en pleurs, New York, Paris en artifice, aujourd'hui le contraire de partout, des cris, des pleurs envahissent. Il demeure redoutable, pourtant, il y en a qui pensent qu'il est inoffensif. Emporté par les plaisirs humains, par la joie de vivre au jour le jour, on sort, telles des personnes maudites, on guette la mort, on tente Corona, on guette Corona, et puis... Corona, dents brûlantes nous attrape. Corona par milliers nous emporte. Corona nous fait souffrir avant qu'on meure. Donc, restons chez nous car rien ne vaut plus que la vie. Restons chez nous car seul le confinement peut nous sauver. Il est venu de si loin, Pas pour plaisanter, il est venu de si loin, non pour une courtoisie. Na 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 na, na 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 na. Il est venu de si loin, pas pour plaisanter, il est venu de si loin, non pour une courtoisie. Je suis mon être et mon cœur grâce à ma plume. Plusieurs écrivent, mais peu sont des paroliers. Métal, maître et sans peur, telle une enclume. Rationnel avec mes écrits, nous sommes paroles liées. J'ai compris que l'espoir ressuscite la vie. Alors laisse-moi dire nos griefs, nos doléances, nos mille pratiques. Permets que je puisse écrire nos vies sans que tu ne payes franc comme sur Free Basique. Ma vie sillonne, ciel large, bénis-moi. Plus haut univers, elle. Ma vision n'est pas béninoise, plutôt universelle. Mon slam est un élixir éloquent, je vous apporte du jus en or. Je clame des écrits dignes, oups, quelle insolence. Appelez-moi Junior.
Les histoires de Cupidon, je pensais avoir fini d'écrire le page. Et j'esquivais les beaux yeux qui hantaient encore l'entourage. Je répondais non à chacune de leurs demandes d'adhésion, car aucun contrat ne me plaisait, même pas ceux à vie sans désolation. Solitaire engagé, c'était pour moi la meilleure décision, meilleure de tous les choix qui troublaient encore mes visions. Ce n'était pas pour rien, j'avais une tonne de raisons, car toutes mes saisons à moi n'étaient que de pures illusions. Mais cette fois-ci, c'en est fait, me voici de nouveau tombé dans ton gouffre, toi, la fée, aux yeux ensorcelants. Ton tir est bien fou. Malgré ma taille, tu me pointes de tes yeux. Je suis touché. Je vais glisser. Malgré ma rage, tu m'attires de tes yeux. Je suis touché. Je vais glisser. Vous, les femmes, flammes que vous êtes, vous bouillonnez au sein de votre mystérieux être, d'un pouvoir qui sait dompter le cœur rocailleux, et qui étonnamment s'est fixé les misogynes des yeux. Vous êtes belle, frêle, mais vous demeurez inconnue, et me mettre à cogiter sur vous pourrait faire de moi inconnu. Mais cette fois-ci, c'en est fait, me voici de nouveau tombé dans ton gouffre, toi, la fée, aux yeux ensorcelants, ton tir est bien fou. Au fond, les histoires de femmes ne fredonnent que de belles leçons, et c'est sans doute la vraie raison de ces quelques sons. Créatures aux yeux indispensables, votre leçon est bien passable. Hommage à vous, femmes, dames, aux cœurs inclassables, à toi, belle voleuse de cœur, accidentellement froissée, me voici dompté par tes lèvres animatrices. Malgré ma taille, tu me pointes de tes yeux. Je suis touché. Je vais glisser. Malgré ma rage, tu m'attires de tes yeux. Je suis touché. Je vais glisser. Malgré ma taille, tu me pointes de tes yeux. Je suis touché. Je vais glisser. Malgré ma rage, tu m'attires de tes yeux. Je suis touché. Je vais glisser.